M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni kummawa kuno mpulogalamu yathu iyi yatilankhuleni Ambuye, bwalo limene Mulungu wathu amatilankhula, Mulungu wathu amatipatsa mawu ake kuti tiwagwiritse ntchito moyo uno, kuti pakutha pa moyo uno tikakumane naye, tikakondwere naye ku nyumba kwake kumwamba. Lerotu ndi pa 4 Oktoba lachisanu la Mulungu 26 mu chaka B. Ndipo mawu athu akunena kuti timayenera kuganizira za ukulu wake wa Mulungu. Francisco wa ku Asisi azitipempherera. Mawu athu a tsiku la lero akuchokera pa Yobu mutu 38, kuwerenga ndime yoyamba ndi kulumpha kawerenga ndime ya 12 kulekeza ndime ya 21, kukawerenga chapter cha 40 ndime ya 3 kulekeza ndime ya 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Priska Mark wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Luka mutu 10 kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Raposo, kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Chauta adayankha Yobu kamvuluvulu kuti, kodi chibadwire chako udalamulako dzuwa kuti lituluke mmawa ndi kuti m'bandakucha ukhalepo pa nthawi yake? Kodi iweyo udalamulapo kuti kuwala kwa m'bandakuchawo kuwunikire dziko lonse lapansi, kuti kuthawitse anthu oyipa obisala pamenepo? Chifukwa cha kuwala kwa usana mapiri ndi zigwa zimaonekera bwino ngati makwinya achovala, ngati zilembo za chidindo pa tapo. Kuwala kwa dzuwa sikuwafika anthu oyipa, choncho sangathe kugwira ntchito zawo. Kodi udakayendapo pansi penipeni pa nyanja ndi ukafika pa magwero ake? Kodi adakuonetsa iwe zipata za imfa? Kodi udaonako ku dziko la anthu akufa kumene kuli mdima okhaokha? Kodi kukula kwa dziko lapansi umakudziwa? Undiwuze tsono ngati umazidziwa zonsezi. Kodi njira yopita kumene kumakhala kuwala ili kuti? Nanga mdima kwawo kuti? Kodi iwe ungathe kuziperekeza kwawoko zimenezi? Kodi ukudziwa njira yopita kwawoko? Makamaka ukudziwadi ati, poti paja nthawi imeneyo nkuti iweyo utabadwa ndipo zaka zako kuchuluka ati. Apo Yobu adayankha chauta kuti, ine sindili kanthu konse. Kodi ndingathe kukuyankhani chiyani? Palibe, koma kungogwira pakamwa.
Ndidayankhula kamodzi sindiyankhanso. Ndidayankhula kawiri sindionjezeranso kanthu kena. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 10 kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 16. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa za mphamvu zimene zidachitikira mwa inu achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni, bwenzi anthu ake atavala kale ziguduli nkuzithira phulusa, kuonetsa kuti atembenukadi mtima. Koma pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kaperenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Yesu adauza anthu 72 aja kuti, okumverani inu akumvera ine amene, okukanani inu akukana ine amene, ndipo ondikana ine akukananso Atate amene adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristo. Abale anga okondeka, lero mpingo wathu kuchita chaka chopambana. Lero pa 4 Oktoba 2024. Ndipo chaka chimene tikuchita tsiku la lero ndi chaka cha Francis wa ku Assisi oyera. Iyeyu dzina lake lidali Giovanni di Pietro di Bernardone Francis wa ku Assisi. Iyeyu ndi amene adayambitsa chipani chija cha Franciscans, ma Franciscans onse, ma brothers ansembe komanso asisteri. Anali wa ku Italy, ndipo iyeyu monga nanena ndi founder wa religious order imeneyi ya ma Franciscans. Iyeyu Francis adapangidwa kukhala oyera kapena kuzindikiridwa kwenikweni pa 16 July chaka cha 1228 ndi Papa Gregory oyera. Iyeyu monga nanena anali founder wa ma Franciscans, ma third orders, Malay third orders. Francis wa ku Assisi anayambisanso chipani cha masisteri cha azimayi cha Poor Claras. Ife kuno ku Malawi tinawo ma Poor Claras ku Lilongwe, ku Maula, amene ndithu abale athu amapemphera nthawi ndi nthawi, amapanga moyo uja obindikira. Ndipo tu Francis wa ku Assisi iyeyu adayambisanso chipani chimenechi ankale kuno ku Malawi tili nacho, chipani cha Malay orders, ma Franciscans orders, ma brothers aja amene pakale paja amavala mikanjo ija ya brown ndi mitanda yawo yokangati yodula. Iyeyu tu Francis adali ndithu okhuzika kwambiri ndi anthu ovutika, nchifukwa ndithu anali ndithu othandiza, okonda kuthandiza anthu ambiri. Ndipo chifukwa cha chimenechi anthu ambiri anamutsata, anthu ambiri anatsata chipani chake. Abale anga okondeka, Francis wa ku Assisi anali patroni wa mu Italy. Ndipo 1979 Pope amene tamudziwa tonse, amene tinamudziwa tonse ndiye Pope John Paul II,
Yohane Paulo wachiwiri, iyeyo adampanga recognize kapena adampangisa kuti adziwike koposa Francis wa ku Assisi. Iyeyo adakhala kuti adampanga kuti akhale ngati kwambiri patroni wa ecology, patroni wa ubale umene ulipo pakati pa zolengedwa zake za Mulungu, kuphatikizapo anthu amene Francis wa ku Assisi abale anga okondeka azitipempherera. Lero pafolo mawu athu amene tikuwerenga ndi mawu amene ndithu afunanso kutilimbitsa mtima, akukamba za kuzolengedwa zake za Mulungu, akukamba za zolengedwa zake za Mulungu wathu zimene iye adazilenga. Ndikukumbukira ine nyimbo ina mwa nyimbo zanga zimene makonda, ntchito za Mulungu ndi zolengedwa zake, tamandani Mbuye, kulitsani iye o Yawe. Kuti ntchito zake za Mulungu timtamande, timuthokoze, anatipasa zambiri Mulungu wathu, timkulitse Mulungu wathu, timutchule. Anatipasa madzi, anatipasa mitengo, anatipasa mpweya, anatipasa dzuwa, anatipasa nyenyezi, anatipasa mwezi, anatipasa zambiri mbiri. Zonsezi Mulungu wathu ayenera kuthokozedwa. Mulungu ndiye mphambe, mayina ake a Mulungu. Iye ndiye mphambe, iye ndiye namalenga, iye ndiye chisumpi, iye ndiye Yawe, iye ndiye wamphamvu zonse. Ndi mmene ife tinganenere Mulungu wathu wachifundo, wa ntchito zake za mphamvu, Mulungu wamkulukulu. Iye ndiye bambo wathu, Mulungu ndiye tate wathu, Mulungu wa Yakobo, Mulungu wa Yobu. Njipoketu lero Yobu mawu ake akunena kuti anayesedwa, anali ndi mantha, ankataya mtima, anakhumudwa Yobu, ndipo adayamba kutaya chikhulupiriro chake. Abale anga okondeka, anthu amatha kutukwanidwa, anthu amatha kunenedwa za Mulungu, ndipo ena amatha kutaya mtima. Nchifukwa Yobu anthu amambwerera nkumamuwuza kuti iwe Yobu tukwana Mulungu, iwe Yobu mnenere Mulungu zoyipa, chifukwa Mulungu sanene kukupatsa chonche zimene ukumvazi, Mulungu sanene kukuphera nako onse, Mulungu sanene kukuchotsera nyumba zako zonse, Mulungu sanene kukuphera ng'ombe zako, abulu ako, ziweto zako zonse, iwe mutukwane Mulungu. Lero tu Mulungu afuna kutipanga remind, Mulungu lero afuna kutikumbutsa kuti Yobu, afuna kutikumbutsa kudzera mwa Yobu za ukulu wake. Ineyo tu abale anga okondeka, ndimafuna ndikudziwiseni, ndikutsimikizeni kuti Mulungu ndiye mwini zinthu zonse za pa dziko lapansi pano. Anthu amayiwala kuti moyo wangawo, kuti zonse ndili nazozi nzandani kodi, si zake kodi. Musasewere, Mulungu ndiye mwini wake wa nyenyezi, Mulungu ndiye mwini wake wa madzi, mwa nyanja, wa mapiri, wa mitengo, ndiye Mulungu wathu. Amafunanso kuti Mulungu timuzindikire kuti iye ndiye amene amapangisa china chilichonse. Abale anga okondeka, wampanikiza lero Yobu. Abale anga, inu abambo ndi amayi, muziwe kuti Mulungu wathu lero nafenso akutifunsa mafunso. Kodi ntchito imene ndinakupatsani, kodi ana amene ndinakupatsani, kodi ukwati umene ndinakupatsani, banja limene ndinakupatsani, kodi madalitso onse amene ndinakupatsani mmati amachokera kwa ndani? Anthu ena amazindikira, anthu ena sadziwa kuti zonse zimachokera kwa Mulungu, ndi zake za Mulungu. Tine kukhala anthu othokoza Mulungu, kumuchitira zabwino. Kodi mmadziwa, wafunsidwa lero Yobu kuti iwe Yobu ukudziwa kumene kumatulukira nyenyezi ndi kulowera nyenyezi, ukudziwa kumene zimapita, ukudziwa kumene mdima umachokera, ukudziwa kumene iweyo dzuwa limakhala, ukudziwa kumene iweyo zonse zimene zimachitika pa dziko lapansi kumachitika. Bale yanga okondeka,
Mulungu lero wantembenukira Yobu kumuuza kuti anayenera kumuzindikira Mulungu, anayenera kudziwa Mulungu. Inu ndine timuzindikire Mulungu, timudziwe Mulungu kuti madalitso onsewa amachokera pandani, kuti zonse zimene Mulungu anazilenga nzochokera pati. Nthawi zambiri zochita zathu zimatiyiwalitsa Mulungu. Mwina tikakhala mchuma cha dziko lapansi pano timayiwala nazo Mulungu. Mwina tikachita bwino kaya kuntchito timayiwala Mulungu. Mwina kaya tikapambana kaya mklasi kaya tikachita bwino ndikupeza kaya madegree, madiploma, masters timayiwala nazo Mulungu. Mulungu lero akuti zonsezo tu nzanga. Iwe Yobu udziwe kuti ine ndine mwini wake wa zonsezi. Yobu akuzindikira, akudziwa kuti ndithu zonsezi ndi nza Mulungu. Nchifukwa ketu adalankhula mawu onena kuti Ambuye sindikubwezerani, Ambuye sindikunenani chilichonse. Ndipo Yobu wayankhatu kuti Ambuye palibenso choti ndingayankhe, inuyo ndinu Mulungu. Balanga kondeka, Mulungu amafuna kuti timuzindikire. Wafuna kuti Yobu amuzindikire, wamuuza Yobu, wamudziwitsa Yobu kuti iwe Yobu ndithu kuti uchite bwino uyenera kundizindikira ndikumayenda nane nthawi zonse. Mawu ake a Mulungu atitsimikizira koposa kunena kuti ife tikamukana Yesu Khristu lero anzathu ena tilephera kuwauza za iye za Yesu Khristu. Tamba mawu a Mulungu tiyenera kusiya zonse ndi kumutsata iye. Anthu awa amangondera kulapa kamwa chabe koma sachita zimene iye akufuna. Amapitirira machimo awo, amapitiriza zonse zochita zawo. Koma tsiku lina Mulungu azabwera nakhala pakati pathu. Lero mawu athu uthenga wathu wabwino ukutitsimikizira kunena kuti ndithu ife tiyenera ndithu koposa. Mawu athu akutitsimikizira kunena kuti ife tiyenera ndithu koposa kuchita kufuna kwake. Ndipo inu akukaperenawo, inu akanakhala anthu ena ndithu akanatembenuka mtima, akanavala ziguduli, koma inu lero m'malo mwake mukulephera ndipo muli ndi tsoka chifukwa zochita zanu sizokondweretsa Mulungu. Akunena Yesu Khristu kuti wakumvera inu akumvera ine amene. Amene samvera inu samvera ine amene, ndipo samvera Mulungu amene anandituma. Tonsefe tikudziwa kuti Yesu Khristu adatumidwa pa dziko lapansi pano kuti iyeyo atizindikiritse za Atate yake. Ndipo aliyense amene sakumudziwa ndithu sazalowa ku ufumu wakumwamba, ndipo iye sazamuchitira umboni wina uliwonse. Yesu Khristu adanena kuti ndizachitira umboni wina aliyense amene akuchitira umboni dzina langa. Ndipo watuma anthu aja, atumwi aja 72 adafuna kuti akanchitire umboni, akanene kwa anthu za iye. Lero kuti mwakonzeka abale yanga kumuchula Mulungu, kumuchitira umboni Mulungu. Ndipo umboni tumene timanchitira Mulungu ndi umboni wene ungachitise ena kumuzindikira iye. Yobu watiphunzitsa ndipo akutiphunzitsa kuti tiyenera kuzindikira za Mulungu, ndipo tiyenera kuvomera pamene talephera. Yobu lero pamene Mulungu wamuuza zonse walapa, wanena kuti Ambuye ndikulapa ndithu sindingabwezere chilichonse kwa inu, ndizachita zonse zofuna zanu. Pamene ndalephera ndichite bwino. Balanga kondeka, mulendo uno tiyenera kuchita bwino ndi kufanafana ndi Yesu Khristu amene ali mwana, amene adachita zokondweretsa ndi kuchita zimene Mulungu amafuna, Tate wake wakumwamba. Amen.